Алаһа ыраас, сырдык, сылаас буоллаҕына, киһи ис туруга эмиэ оннук буолар. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү саха сатаабата суох биэриигэ дьиэ ис бараанын уонна малларын тупсарыы туһунан кэпсэтэбит. Онуоха Хатастааҕы ситим айымньы дьиэтин педагогун кытары кэпсэтэбит. Үтүө күнүнэн Сардаана. Эһиги бу Павловтар дьиэ кэргэннэрин ис бараанын тупсарбыккыт, ол туһунан дьэ сиһилии кэпсээрэ. Үтүө күнүнэн. Мин бу Хатастааҕы ситим айымньы дьиэтин уһуйааччыта буолабын, Сайдыс куруһуок ыытабын. Биһиэхэ бу күһүн дьиэ кэргэни туох дьиэ кэргэни түмэр, бииргэ түмэр сыаллаах-соруктаах хас да проектары айбыппыт. Онно хас да проект үлэлээтэ. Ол проектартан биирдэстэрэ бу биһи проекпыт буолар. Бу проект былаана холобур сыаллаах-соруктаах буолар диэтибитти биһи сыалбыт буллаҕына дьиэ дьиэ ис бараанын уонна малларыгар иккис тыын биэрээһин. Онтон соруктара буллаҕына хаамай улахан сорукпут диэн оҕо кругокку бу сатабылын практикаланан көрөр. Онтон иккис туохпут буллаҕына дьиэ кэргэни түмүү диэн буолар дии. Уонна төрөппүттэри кытта ыкса үлэлээһин. Үһүс сорукпут буллаҕына бу төрөппүттэр уонна оҕо хаҥаҕа үөрэнэллэр тэҥҥэ. Тэҥҥэ саҥаҕа үөрэнэллэр уонна бары тэҥҥэ үлэлээн айан айаллар туталлар диэххэ дии. Сардаана, дьэ бу биһиги киирэр хоһу кэпсиибит, онуоха аан бастаан хайдах этэй? Аан бастаан бу хос буллаҕына туох истиэнэтэ обой этэ коричневай өҥнөөх обойдар этилэр. Бу холобур ыскаап турара, аха манан туох вешалка, чэ онно туга истиэнэтэ обой этэ. Ону биһи буллаана холобур кэпсэтэн бараммыт чэ обойун ылабыт диэбиппит, кырааскалыыбыт. Онно бу маннык икки туохха араарыахха диэн буолбуппут дии, истиэнэтин. Үөһэтин? Үөһэтин бу гипсокартон истиэнэ, үөһэтин кырааскалаабыппыт. Бастаан былаана дьэ истиэнэбитин били тугунан шпаклевканан абырахтаабыппыт. Хайдыылары нигин абырахтаабыппыт, шкуркалаабыппыт. Онтон дьэ краскаҕа бэлэмнээммит грунтовкалаабыппыт. Уонна бу краскалаабыппыт. Краскатын буллаҕына холобур дьэ бастаан оҥотторон ылбыппыт. Ону буллаҕына бу икки өҥ дии биһиэхэ Бу үһэ эрэ өттүн өҥүн краскатын оҥотторбуппут, аллараатын уже бэйэбит буккуйан өҥүн таһаарбыппыт. Манна дьиэ кэргэн барыта кыттыспыт дии. Холобур, аҕа бу алларааҥы өттүн фанераннан оҥорон, быһан, эрбээн биэрбит. Аҕабыт былаана биһиэхэ бу фанеранан оҥоробут холобур шкурканнан үлэлээбитэ уонна оттон бу клейдээһинин быһааһынын барытын аҕа оҥорбута үһү. Онтон буллаҕына ийэ бу манна краскалааһыҥҥа ийэ, оҕо уонна эбээ бу краскаҕа туохха үлэлээбиттэрэ. Бу туох оҥорооһуҥ, оһуору оҥорооһуҥҥа сөп. Бу барельеф техниканы холобур оҕолор оҥорбуттара. Кинилэр бу куруһуокка дьоннор бу үөрэнэллэр бастаан, онтон дьиэлэригэр кэлэннэр дьэ бу курдук бэйэлэрин алаһаларын тупсаран оҥорон биэрэр буоллахтара дии. Онтон дьэ бу ааныттан аҕалыахха, бу аан хайдах этэй уонна дьэ өҥүн тоҕо бу от күөҕэ таллыгыт? Бу ааммыт буллаҕына аха бежевый өҥнөөх этэ холобур обычный тимир аан ол таһынан мастаах. Онто бу өҥү тоҕо таллахха биһи бу туохпут киирии хоспутугар били арыычча бассар өҥү таламмыт, онно кыратык били акцент биэри хатааммыт, арыычча бу маннык өҥү таламмыт оҥордубут. Хараҥа хоҕус, тан киириигэ били ааны кыратык выделяйдаан диэххэ да. Онтон дьэ бу гипсокартонун аан бастаан кырааскалаан бараҥҥыт хаайбыккыт эбэтэр бу хайдах панеллэрин да панеллэрин буллаҕына холобур биһи бастаан туоҕун маны примерно араардахпыт дии арааран баран үөһээттинэри краскалаабыппыт онтон сразу гипсокартоҥҥа бу туохтарбытын фанераларбытын клейдээбиппит фанераны клейдээн бараммыт уже клейдэммитин кэннэ биирдэ үрдүнэн краскалаабыппыт маннык панеллэр маҕаһыҥ эмиэ тыланаллар дии сыаналара сыаналаах буолар онтон киһи маннык панели бэйэтэ даҕаны дьиэтигэр оҥоруон сөбүн көрөбүт. Ону хахастаах фанераны туттубуккутуй уонна хайдах дьэ маны төһө фанера барбытай? Тумбаны биһиэхэ буллаҕына бу тохтор. Остатоктар бааллар этэ. Бу булаанах бобур аҕыстаах фанера. Именно бу маннык бу синньигэс маннык же уһуттар бааллар. Иһин синньигэс уһун фанералар бааллар этэ. Ону биһи туттарга бу маннык туттарга ханаммыппыт. Холобур, панель ыллахха кини сыната үрдүк буоллаххар буллаҕа дии. Биһи холобур биирбит сыалбыт-сорукпут бюджетный ремонт оҥорооһун диэн сөп. Ол иһин бар материалы туттарга үөрэтээһин. Ол оннук хайааммыт бу фанераны туттарга ханаммыппыт. Төһө элбэх фанера барбытай? Ото маннык ылан эттэхпинэ холобур Чэ биир фанера бар полностью маннык тугунан таһардахха биир улахан фанера буолуо. Эп онтон дьэ манна вешалка баар этэ дуу эбэтэр эһиги маны эмиэ толкуйдаан оҥорбуккут. Хаба манна быллаанах олобур ыскаап турар этэ һэ. Ол ыскаабын чэ биһи туоҕунан ыламмыт бу вешалка ыйаатыбыт ылбыттара уонна бу пуфик курдук хайааммыт. Били олорон атах кытаһан кэтэргэ удобный диэммит маннык сүбэлэһэммитин хайа ылбыттара. Онтон дьэ бу ыскаап эргэ ыскаап этэ дии. Ону бу таһан краскалаан уонна бу араас туохтарынан эмиэ киэргэтэн биэрбиккитчи. Бу хайдах оҥоһуллубутай? Бу ыскаап бу ыскаап булланна функцията манна оһох турар сэ. Бу оһоҕу кини бүөлээн турар. Манна кинилэр тохторо турар. Газовый оһохторо турар дии. Бу холобур ыскаап ханна да барбат. Ол иһин биһиги маны урукку курдук били ыскаап туох туох өҥнөөх дии. Обычный коричневый өҥнөөх ыскаап турар этэ. Ону биһиги би кыратык дьүһүнүн уларытарга ханаммыппыт сөп. Холобур бу ыскаап ааннарын туран ыланнар миэхэ анараатах үлэбэр аҕаланнар кружок бириэмэтигэр оҥорбуттара. Биһи бу манна буллаҕына бу шпатлевканы туттабыт. Шпатлевканан смесь оҥоробут сэ. Шпатлевка или кукурузный крахмал, оналаах буккуйабыт. Онон бу оһуорун оҥоробут. Потому что аҥарда шпатлевканан оҥордоххуна кини туох буолар? Үлтүркэй да. Аха, үлтүркэй буолар. Хаҕыл таарыйдаххына кини үлтү баран хаалар сеп. Онтон бу смесь буллаҕына кини кытаанах буолар. Быдан үйэлээх. Ол иһин бу смеһи бу маннык ыскаапка туттабыт, холобур хартыыналарга туттабыт. Онтон били холобур бу истиэнэҕэ бу барельефпытыгар, например, атын сухой шпатлевканы туттабыт кини уже атын туохтаах болор текстуралаах, аһа составтаах болор. Онтон кэнники бу оҥорон бараммыт били лахтаан биэрэбит. Кини саккырыы турбатын хайаабатын диэммит. Бу ыскаап аанын киэргэтэргэ ыал эбээт эмиэ кыттыспыт эбитчи. Бу ыскаап аанын оҥорорго эбэ уонна оҕо үлэлээбитэ сөп. Кинилэр миэхэ кэлэннэр онно тэҥҥэ бииргэ бу оһуордарын барытын бэйэлэрэ түһэрбиттэрэ. Биһи бу проегы үрдээҕин сөбүлээтибит. Тоҕо диэтэххинэ Сардаана Михайловна күһүн үөрэх саҕаланыытыгар биһиэхэ звоннаабыта. Ону сөбүлэһэммит бу прихожкабытын олох атын баайы буолан уларыйан хаалла. Биһиттэн билигин бу оҕолорум оттон сиэннэрим бу маны төһө баҕарар уже кистэлэҥин барытын биллилэр. Красканы хайдах соторго, киистини хайдах сууйарга, тугу бу сибэккини хайдах оҥорору кытта барытын кинилэр секрети барытын биллилэр, үөрэннилэр. Мен бу сибэккилэри оҥорбутум, уонна ыскаабы оҥорбутум. Оҕолор оттон хара маҥнайгыттан бу обойдаах этэ, ол обойун барытын хастаан ылан, сууйан-сотон, барытын кырааскалааһыҥҥа барытыгар кинилэр үлэлэспиттэрэ. Оны үөһэ тахсан, бу маны өҥүн уларытыыга им барытын кинилэр үлэлэспиттэрэ. Онтон бу туга олох үрдээх бу хаһан да билбэт этибит маннык оҥоһулларын. Ону бу аҕабыт тугун бу ыскаап аанын көтүрэн ылбыта, хытыарбыта. Ону биһиги бу тугун шпаклевканан оҥорон, шпаклевкалаан баран бу тугун сибэккилэрин бүтүннүү маннык бу кыргыттар тугунан харандааһынан уруһуйдаабыттара. Ол кэнниттэн дьэ шпаклевканан үчүгэй баайдык түһэрэннэр сибэкки оҥорон таһаарбыттара. Бу оһуор. Ол кэнниттэн ону онтун өссө золотистайынан кырааскалаан олох атын аан буолан тахсыбыта. Онтон бу үрдүн эмиэ кырааскалааһыҥҥа нараайына сылдьыбыта улахан киһи буолан бу олох атын өҥнөөх этэ онтуката маҥан өҥҥө кубулуйбута. Уопсайынан оҕолор туох Түргэн тарҕан буоланнар сүрдээҕин уонна учууталлара үөрэппит буолан барытын түргэн баайытык ылынан барытын бэйэлэрэ кырааскалаатылар, уларытан кэбистилэр. Инникитин дьиэҕит хайа муннугун оҥорор былааннааххытый? Инникитин былана кыргыттар үөһэ туйаллар, ону ол урукку борустуой красканан турар, онон билигин уже секрети биллилэр, онон барытын эмиэ бэйэлэрэ оттон баһайын краскалыахтара диэн эрэнэбин. Краска, мебель краската, стене краската диэн уже красканы даже маннык араарар буоллулар. Онон бэйэлэрэ краскалыахтара. Бу перехожка киирэрбитин икки хос бар, бу манна тех хос, Онно бу манна туалет ванна турар сөп. Бу хостор холобур икки ааннара буллаҕына били урут курдук коричневай кугас өҥнөөх ааннар этилэр. Ону бу бүтүн ааннар таах быраҕымаары биһиги бу ааны краскалыырга ханаммыппыт сөп. Краскабытыгар буллаҕына били делюкс туоҕун по дереву диэн краскатын туттуннубут. Ону бу мантыката холобур стекло этэ. Бу стеклотун иин барытын ыламмыт краскалаан кэбистибит. Били биир тэҥ тугу биэрээрибит, иккиэннэрин тэҥ гына краскалаан кэбистибит. Бу истиэн өҥүттэн арый хараҥа эбитти. Аха, ото били истиэнэни кытта тэҥ гыннаххына кини сливайсы гынан хаалар буоллаҕа дии. Хим биир киһи кыратык били хайаан биэриэн наада. Бу манна аан турар диэн выделяйдаан диэххэ да оннук курдук көрдөрүөххэ наада. Иһин биир били туох диэххэ сөбүй дизайн өттүнэн көрдөххө оннук буолар буоллаа ол иһин маннык кыратык чуть хараҥа өҥнөөҕү таламмыт краскалаатыбыт. Көрдөхпүнэ ааннар кээмэйдэрэ атын-атын быһылаах дии. Аха, ааннар кээмэйдэрэ атын-атын, только били тохтора биир хоҕус дии. Стиллэрэ биир, ол иһин маннык уонна кини бу өҥө тоҕо биир соҕус өҥө таллыбыт дии били наһаа выделяйдаабат гына дии били туоҕун оттеногын биир гына талбыппыт. Хас хос соппуккутуй ааны? Аан буллаҕына бу үс хос сотуллубута. Онно буллаҕына бастаан холобур ааммытын шкуркалыыбыт, шкуркалаабыппыт. Онтон шкуркалаан бараммыт, били быылын хотон бараммыт, валигынан уже краскалаабыппыт. Үс хос сотуллубута. Бу аан краскатыгар оҕолор кыттыспыттара дуу, эбэтэр төрөппүттэр дуу? Бары оҕону кытта туох ийэ кыттыбыта. Мин холобур тугум маннык кэлэбин, мин кэлэн бараммын көрдөрөбүн кинилэргэ. Кинилэргэ краскалаан иһин биэрбэппин сөп. Кэлэбин көрдөрөбүн, бу маннык буолар диэн холобур маны маннык гынаҕыт диэмин көрдөрөн биэрэбин, шкуркалатабын холобур. Онтон бу маннык краскалыгыт, маннык диэмин көрдөрөн биэрдэхпинэ кинилэр бэйэлэрэ оннук оҥоро хаалаллар. Онтон примерно бу болдьоһобут маннык бириэмэ аҕалда иһбит эрэхтээххит бу үлэҕитин диибин сөп. Онтон ол болдьоспут бириэмэбитигэр холобур дьэ кэлэммин атын уже үлэбитин оҥоробут. Сардана Михайловна, бу фанера уонна бу истиэнэ ыккардыгар эһиги бу атын өҥнөөх фанераны эмиэ киллэрэн биэрбит эбиккитчи. Бу буллаҕын оттон эмиэ били туох билиҥҥи тугунан дии, билигин туох курдук буолан турар дии. Туох диэххэ сөбүй? Тренд. Тренд. Аха, трендовай туоҕунан мас тугу киллэрэммит биһи эмиэ бу фанера тутуннубут. Уонна бу туохуламмыт, уугаламмыт сыһырдыбыт сөп. А так били икки зонаҕа араараммыт. Уонна били туох диэххэ сөбүй? Кини акцентнай туох биэрэр дии холобур мас туоҕун выделяйдааммыт масланан хотон биэрдибит. Хас хос арыынан хоппуккут маннык өҥнөннө? Бу биир хос тутуллан турар. Бу холобур маска саамай туга диэн үчүйдүк шкуркалыахха наада э шкуркатын били туохха кыйыахха наада диэххэ шкуркатын кыйыахха наада онтон биир хос бу масланан хотоллон турар. Сардана, онтон эһиги ааҕан көрөр күтүгэр бу киирэр хоһу оҥорорго төһө элбэх үп-харчы барда? Быһаарыллаан. Холобур, биһиги бу манна бу краскабытын ылбыппыт. Туохта делюкстартан дии, чэ хаһый примерно 2 тыһыынча. Уонна бу үрдүтүгэр эмиэ краска ылбыппыт сөп, чэ 2 тыһыынча буолла эмиэ. Онтон 2 тыһыынча 4 буолла дии, 4 тыһыынча. Чэ где-то 6 тыһыынча курдук барда баһалаах. Краскага. Краскабытыгар, чэ кистэбитигэр, туохпутугар. Эһи бырайыаккытынан көрдөхпүтүнэ киһи бэйэтэ бу оҕолорунан, эбээлиин кыттыһаннар бары маннык оҥостуохтарын сөбө эбит дии. Оннук аһаа холобур уонна бу оҕолор кэнники мин сыалым-соругум диэн холобур кэнники кинилэр толлубакка бэйэлэрин дьиэлэрин маннык саҥардан били хайаан иһэллэригэр холобур тупсаран иһэллэригэр холобур аноор улахан киһи кыайан били хайырдьы толлордьу туохтан ылыаххын билбэккин хаҕалыаххын холобур да онтон бу оҕолорун холобур оҥорон көрөннөр кинилэр уже кэнники толлубат буолаллар ыллар холобур дьиэлэрин уларытан кэбиһэллэр холобур да. Онтон инникитин манна тугу уларытар былааннааххытый? Бу манна холобур туоҕун тубу муостатын уларытыахтар бэйэлэрэ уже хайааннар уонна оттон туоҕун потологун да уонна люстратын арыыччы атыны иилэхтаахтар. Сардаана бу истиэнэни саамай бу барельеф киэргэтэр эбитти. Ону хайдах быһыылаахтык дьэ бу уруһуйдары түһэрбиккитий? Бу барельеф оҥорго биһиги холобур уруһуйбутун распечаткалаабыппыт сэ. Распечаткалаан улаатыннарбыппыт. Уонна биһи албаспыт диэн манна холобур били былыргы копирканы туттабыт сэ. Копирканы туттабыт. Онно холобур истиэнэбитигэр бу маннык ууран бараммыт малярный скотчунан туттаран кэбиһэбит. Уруһуйбутун түһэрэн ылабыт. Манна харандааһын уруһуйбутун Аббадьы гыннахпытына уруһуйбут түһэн кэлэр дии. Ол түһэн кэлбитин кэннэ биһи бу смеспытын туохха кондитерскай мешокка кутабыт. Ол мешокка кутан бараммыт, бу манна уже кинилэр ол уруһуйдунан уже түһэрэн бараллар. Түһэр хатарый? Кини буллаҕына хатарын түргэн сир. Бастакы схвата тугун хатара түргэн гынан бараммын мин бу тугу биир сутка обычно хатарааччым. Биир сутка тыытыман диибин сөп. Биир сутка кини хаппытын кэннэ уже лааҕынан сотобут. Бу үрдүгэр лааҕынан хотуллубута да битэр краскалаах эбии? Бу лааҕынан эрэ хотуллубута. Тоҕо лааҕынан хотобутуй дьэ кини буллаҕына шпатлевка бэйэтэ били сухой смеһинэн оҥоһуллар буолан кини саккырыыр буолар сөп. Ол хаккыраабатын диэн лаахтыыбыт оччоҕуна кинилэр уже сууйуохтарын, хотуохтарын сөп буолар. Холобур, мин бу барельеф теманы кружокпар туохха ключницаҕа игин туттабыт сөп кыра маллары оҥорон көрөллөр. Бу маннык кыра маллары оҥорон көрөллөр. Бастаан. Аха, бастаан дии. Онтон холобур бу проектпар кинилэр уже били эппитим курдук туохха кругокка ылбыт сатабылларын на практике туттан көрөллөр диэбитим дии холобур ол оннук курдук биһиги кинилэр истиэнэҕэ уже оҥорон көрдүлэр сөп оччоҕуна бу оҕо кини туоҕа өйө санаата уже уларыйар мин маманан эрэ муҥурдаммаккабын хартыынанан эрэ муҥурдаммаккабын уже дьиэбэр атын туохха киэргэргэ эмэ туттуохпун сөп эбит диэннэр токкуй киирэр. Эп онтон дьэ бу оҕолор прихожкалара оҥоһуллубутун көрөннөр төһө үөрдүлэр уонна дьэ санаалара хайдаҕый? Отон үөрэллэр буллаҕа дии холобур уже атын этэргэ туох харахтаах диэбит курдук дии били туох диэхтэхэй харахтарын уота чаҕылыйбыт диэбит курдук да холобур уже билигин атыннык көрөллөр уонна дьиэлэрин били хайдах киргитиэххэ сөбүй или маны куруһуокка оҥорон маны мин дьиэбэр оҥоруохпун сөп то диэннэр уже ыйыталлар аха били дьиэлэрин мин маны хоспор ыйыам этэ бу хартыынаны диэннэр уже оннук тыллар били баар буолаллар. Сардана Михайловна, онтон күһүҥҥэттэн бу бырайыаккытын салгыыр былааннааххыт туо өссө туох үлэни ыытар санаа баарый? Отон мин буллаҕына бу проекпын салгыыр санаалаахпын гынан бараммын эһиил үс игин семьяны ыламмын им чисто малларынан барыахпын баҕарабын сөп. Маллары именно малларга иккис тыын биэрээһин. Холобур, кинилэр туох маллаахтарын көрөбүн. Аха, ол малларынан били көрөммүт уже саҥардыыга барыахпын баҕарабын. Сардаана бүгүн биһи биэриибитигэр кыттыбыккар махтанабын. Бу Павловтар дьиэлэрин киирэр хоһун оҥорбуккутун көрөммүн олуһун үөрдүм. Кырдьыктыы даҕаны ким баҕар бу баҕалаах эрэ буоллар бэйэтин илиитинэн дьиэтин оҥостон киэргэтэн биэриэн сөбүччи. Оннук. Уонна дьэ биһиги көрөөччүлэрбитигэр баҕаһына. Баҕайым этэ эһиэхэ бу маннык курдук хаҥа проекторы толкуйдаан уонна дьиэ кэргэнинэн түмсүүлээх буолун.